Et ass d'Aarbecht vun de Mënschen, déi de Räichtum an de Wuelstand schaaft. Geld schafft net, Geld léisst awer anerer fir sech schaffen, als Kapital. Déi wéineg, déi vun hirem Kapital liewen, wëllen d'Rad vun der Geschicht zeréckdréinen an zerschloe gären déi sozial Rechter vun deene villen, déi schaffe mussen. Nach ni wor d'Produktivitéit vun der Aarbecht esou héich wéi haut. Mee vum geschafene Räichtum geet ëmmer manner un d'Léin an ëmmer méi un d'Patronen an d'Aktionären. Och d'Kris huet näischt dorunner geännert. D'Beneficer klammen erëm an et gi weider Aarbechtsplazen ofgebaut. Déi Lénk mengen, datt just de Géigendeel muss geschéien, Ëmverdeele vun uewen no ënnen. Déi Lénk hu konkret Virschléi fir d'Rechter vun de Leit déi schaffen ze stäerken, fir Aarbechtsplazen ze erhalen an neier ze schafen. Well et ass eis Aarbecht, dofir sinn et och eis Rechter.